Çi wastî bû? O, çizîka wasya tu jî xweştî me zehîf ke da tu zîrek bî. Û tapopê derket. Wow! Zarîkino ev demê hewa baş. Nûkê jî keremken gel tapopê. Tapopê di navbera tîma heyv û tîma roj. Ez tîma heyv im. Ez jî tîma roj im. Ez jî tîma heyv im. Gelî zarkan berê xwe bidenê ka kî dê serkevît. Nikevşê wek yek ser dê yariya tapapêyê de kirin. Navbera tîma roj û tîma heyv. Yarîkerêt her du tîmayê xwe amade dikin û yê cilkêt xwe dikene ber xwe. Ev e jî lista yarîkerêt her du tîma ye. Li destpêkê hîn bi xêr hatin û ser çavan û ser seran. Ev rike dê yariyeka birayînî û ya bi keyf dikin. Me divêt ev yariye ya can bît mabeyna ferîqa heyv û ferîqa roj. Hêvîdar nîş hewe. Lebeka can. Me xisaretî faydeyî nevêt. Me divêt lebeka birayînî. Nuke jî hîn çûne destê di êk û du dikene bikin. Yarîkerê her du tîmayê çine destê êk û bi giyanekê pak yê silav dikene êk û du. Dênûke jî kaptên kerem kene vêrê. Wow, ev e çendî mezin e, dîş me ber. Em gelek maltir in dîş ba bey. Dê tîma me şwe be. Em dî şwe bin. Em dî sedê sed şwe bin. Nikedê dadvan filsê xwe hilavêt, ka tape bi destê kê ye? Ka tape bi destê kê ye? Baş e gelê yarî zana. Gelê yarî zana bala vebin destê heyve. Gol! Gol, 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 gol! Zarokên dilpak û can, yarîgerên werzişvan. Zarokên dilpak û cihan, yarîgerên werzişvan. Bikin yariya taqopê, ava kempî leş û giyan. Werzişvan, werzişvan. Ama bilekir hoppa! Hop, hop, hop! Yarîkerê Xudan Şiyam serî tepa havête golê û wisa golcî negehiştin. Zîpê holê de heval, pavêje ber vê gulê. Zîpê holê de heval, pavêje ber vê gulê. Ta hêrşekê biben, pê tomar kem vê gulê. Werzişvan, werzişvan. Gol her bijî! Tapa bê xweş werziş e, mifayê can û leş e. Tapa bê xweş werziş e, mifayê can û leş e. Gorepanê da bikeyn, da bibîn xurt û geş e. Werzişvan, werzişvan. û gola wekeviyê tomar kir. Rastî fikra me de nebû. Di gola wekeviyê de tomar kirin. Berê xwe bi şêwekî baş û wisa gola wekeviyê tomar kir û encam jî wekî yek lê kir. Werziş gelek xweş e, werziş gelek xweş e. Gelî zarkan hewa tapa pê dît. Werzişê bikin, werzişê bikin da hîn zîrek bibin. Ev diqele werzişê bikin da zeîf bin. Tu zanî bê îşara televîzyonê çi got? Çi got? Gotî vê te navê diqele xwe zeîf ke. Rast bêje, tu jî xwe zeîf ke. Baş e ez xwe çawa zeîf kim? Bay bay gelî zaroka.